Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Tuzla'dan devam ediyoruz. Ve sizler için otomotiv sektörünün nabzını tutuyoruz. Tuzla'da Doğan Kardeşler Otomotiv Tamir Bakım Servisine konuk olduk. Yanımızda kardeşler Fikret Usta ve Serdar Usta bulunuyorlar. Kendileri şimdi bizlere çalışmaları hakkında bilgiler verecekler. Merhaba. Merhaba. Doğan Kardeşler Otomotiv olarak hangi marka araçlara hizmet veriyorsunuz? Bütün araçlara bakıyoruz biz. Ağırlık olarak servis araçlarına bakıyoruz. Binek araçlara da bakıyoruz. Burada yaptığımız iş mekaniktir, frendir, elektriktir. Yaptığımız bakımlar periyodik bakım, trigger bakım, baskı balata bakımı, zincir bakımı, motor. Burada her türlü bakım yapılıyor yani. Bu yaptığınız tabii çalışmalar da çok önemli araç için değil mi? Tabii aynen öyle. Peki 7/24 yol yardımı var mı? Tabii 7/24 yol yardımımız var. Aracımız da bulunuyor zaten. Her türlü hizmeti elimizden geldiği kadar veriyoruz. Evet.